Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sangkariko ng yaga paningag o yaga subaybay ng kanatin mayo video o live sini mga waktu adun. Kaya pangunda ko kamukariko ng pagpangunda ng agama Islam na yani uman yung pagpangunda ng mga utaw kagaya adto sang surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, insyaallah sining mga waktu na yani atundugan natin mayo itong last natin mayo na ikabawbawan na kung wain ito yang tigatawag na haqqullahi alal ibad o yaning kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala sang kanan mga alang. So ya malambit na ito yang kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala o ya magugudto uman yang pipila sa mga gabulkan na kung wain amay ka inangan inya ni Muslim matunay pagidnan ng insakto yang kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala kamagunawa ng pag-ibadat kanan. So adun lang ng Allah subhanahu wa ta'ala maparin da umang kita kamo sambago daw man na topiko kamagunawa ng haqqun nabi sallallahu alaihi wasallama ala ummatihi. Uriyaning pigatawag na kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sang kanan mga ummah kamagunawa natin. So uriyanta gugudun yang kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala na yang kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala yani yang pinakalabaw sang kariko ng mga kapatot matundog daw man sinyan yang kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanaten na ummat nan kanaten na mga igapangagad kanan. So long adi lin Nabi sallallahu alaihi wasallam alayna hukukun kathira. Yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam long nan kanan mga kapatot na madaig kanaten mayo na ummat nan. So bukugid ng sambok bukugid ng duwa kundi madaig yang kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanaten na mga ummat nan na date natin ito maitunay, magabok bilang pagsimba tagyapon inyan sang Allah subhanahu wa ta'ala. Qaimatun alal imani bihi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zimihi wa nusratihi wal iqtida'i bihi wa ittibaihi sallallahu alaihi wasallam. Nayani na mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya malambit na kagay na nagrabing kadaig ng kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani na mga kapatot kariko, yagabasi yani sang pigatawag na pagpamaratyaya kanan na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya matigam kita na upod sang mga rukun o pundasyon ng kanaten iman pagpamaratyaya, yang al-imanu bir rusul, yang pagpamaratyaya sang kariko ng mga sinugo na ipada ng Allah subhanahu wa ta'ala sang kautawan. Aw labi-labi dasin yan yung pagpamaratyaya sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Long adi, qaimatun alal imani bihi sallallahu alaihi wasallam. Yaning mga kapatot long nan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya makabasi long nan yani sang pagpamaratyaya sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana, amay ka maitunay ni Muslim yang mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanda inyan ng kanan pagpamaratyaya kanan na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanda gid inyan alang ng Allah subhanahu wa ta'ala adun na insakto o bunna yang pagpamaratyaya ni manusya sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinaagi sang paggabok ng kanan mga kapatot. Wa ta'zimihi at the same time pagpakadakwa kanan na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manayaning paggabukta sang mga kapatot ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, tanda uman yani ng pagpakadakwata kanan, wa nusratihi
o pagtabang talongnan umangkanan pagsuporta takanan na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang paggalbok tasang mga kapatot ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, tanda umanyani ng kanate pagtabang o pagsuporta kanan, waliktida'u bihi o paggaya ayang pagsundog sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, wattibaihi o pagpangagad kanan sallallahu alaihi wasallam. So yung paggalbok natin mangalang ng Allahu Ta'ala, yung paggalbok natin sang mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanda umanyani adun ng kanaten pagsundog o pagpangagadjud na bunna kanan na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kay madig adun yung mga Muslim na igalawng iga pangagad man longnan kami sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agaw gani on sambok na ayos ang Quran na igalawng yung Allah subhanahu wa ta'ala, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala paglawng-lawnan kay Muhammad na kung bunnabag yun na mahal mayo yang Allah subhanahu wa ta'ala na pangagadlawnan kamukanak na Rasul sallallahu alaihi wasallam, kay kung mangagad kamukanakon na amahalin umang kamo ng Allah ta'ala o aampunon pagyudnan yang kamayo mga kadusan. Aun sambok sa mga salaf yang igalawng makapantag sini na ayatan lawngnan, yag kadig dalawngnan yang mga utaw na yaga-akon, yaga-claim na mahal nilan yang Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa bapansin yan ibatalo silan kariko man itong mga utaw na igalawng na mahal nilan yang Rasul sallallahu alaihi wasallam, ibatalo sila ng Allah Ta'ala sini na ayatan. Mana yaning aya na yan, malambit na kagay na, yani adun yang kanaten timbangan, yani ang basyan ta adun kung buna agaw, yang pagmahal ni manusya sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, au inyan na pinaagi sang pagsundog au pagpangagad sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labi-labi da sang pamaagi ng kanan pag-ibadat sang Allah Ta'ala, upod inyan sang kanan mga kapatot. Wa khairu man iqtada bihi alaihi salatu wassalam as-sahabatu radiyallahu ta'ala anhum. Uriang sinyan alang ng Allah Ta'ala, yung pinaka madjaw na mga utaw na ya sundog, ya gaya, ya pangagad sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, silan kay itong mga sahaba, yung mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itong mga utaw na ipili sila na makainagad nila niyang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itong ipili sila ng Allah Ta'ala na sila niyang amay mo kaagapay o katabang kasuporta ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa pagpapayapat sini na agama. So yang mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam o yang kanan mga kainagadan, silan kay itong mga utaw na pinakamadjaw na ya mga gadsang Rasul sallallahu alaihi wasallam o ya sundog kanan. Gawgani on sambok na kuwan utaw pigaingan kang Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Yani si Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, ang kanan peglawngan sidtong time na kafir pa yan. Allahu alam kung yani ba si Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi ya makapag-Islam ba yani uriyan ng pagkasakop ng Makkah, wallahu a'lam. Aw gayyanin peglawngan na naabat yan taadon, ya malawnan yani sang kapanahunan ng kafir yan. Aw gayad Allahu a'lam kung ya makwan ba yan yani ya magyaga Islam ba yan uriyan sinyan. Kay on sambok na putika na yang Rasul sallallahu alaihi wasallam aw yang mga sahaba yaga kwan sila na maumrah adto sang Makkah, adun ibabagan sila ng mga Quraysh, di sila apasudon ng mga Quraysh. Agaw sa ya kwan sila, ya basi muna sila, ya pundo muna sila sang lugar na masid sang Makkah na pegainganan na Al-Hudaybiyah. Ya pundo dagid muna sila nadto kay di man sila makasudis, pegababagan sila ng mga Quraysh. So aun ipada ng mga Quraysh na utaw na representative supaya maistorya yang Rasul sallallahu alaihi wasallam daw uno yang ikadimayo etc. Ito dasagaw si Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. So ang peglawngan na nalawnan ay qaum, wallahi laqad wafadtu ala al-muluk wa wafadtu ala Qaisara wa Kisra wan Najashi. Wallahi in ra'aytu malikan qat yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadan sallallahu alaihi
wasallam. So long ni Urwa ibn Mas'ud yani ya malong nan yani sitong ya kabarik dayan adto sa mga Quraysh, mana uriyan yan ipada ng mga Quraysh adto sang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uriyan sinyan yaglong yan sa mga Quraysh longnan ay kaum o kamulong nan na mga kauman, mana o kamo na mga Quraysh. Wallahi laqad wafadtu alal muluk, sabuna-bunaya kakadto dalong nan ako sang mga yag kaklase-klase, yag kalain-lain na mga hari. Sino ito na mga hari sa kapanahunan nan? Wafadtu ala Kaisara wa Kisra wa Najashi. Sa benar-benalong nan, yakakadto dalong nan ako kang Kaisar. Si Kaisar, mangalan ng Allahu Ta'ala, yani yang hari ng Roman Empire sa panahon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sito na panahon. Yakakadto dalong nan ako sa nahari. Wa Kisra, at the same time kang Kisra. Si Kisra, yani yang hari ng mga Persyano, ng Persya sa panahon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yakakadto daw man ako sa nahari. Wan Najashi, at the same time yakakadto daw man ako kang Najashi. Yani si Najashi yang hari ng Habasha, ng Abyssinia sa panahon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam adto sang Ethiopia. Yani ang banwa adun na pigaynganan na Ethiopia, yang hari sito na panahon si Najashi. So yani si Najashi, jackpot bunyan ni kay ya makapag-Islam yani si Najashi bago yan ya mawapat. So inyan, yani na mga hari law ni Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, kakadtuan dako madigdalong na mga hari yang kakadtuan ko. Pati labi day tong kahari na ya malambit ko. Then long nan, wallahi in ra'aytu malikan qat yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada. Longnan, wallahi longnan, pagsapan ko longnan sang Allahu Ta'ala. Wa palongnan ikita ko na hari na pigapakadakwayan ng kanan mga kainaganan, kamagunawa ng pagpakadakwa ng mga kainagadan ni Muhammad kam Muhammad. So ito kay yama describe ni Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi kung maununo piya pakadakwa, piya pakabugat dilan yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sang sarili nila na halos longnan sang kadeg dalongnan ng mga hari na yamamit ko, kaya kadtuan ko, wa palongnan hari o leader sang sambok na kauman na piga pakadakwayan ng mga utaw, kamagunawa ng pagpakadakwa ng mga utaw, mga kainagadan ng Rasulullah ni Muhammad sang kanan mga sang pagpakadakwa ng mga sahaba sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, mana di nang basta-basta kung yang pagpakadakwa, pagpakabugat ng mga Romano kang Kaisar o kang Kisra o kang Najashi ng kanilang mga kainagadan ng kanilang nasasakupan sang kapanahunan nilan na pakadakwa silan o gidilong ng kamagunawa ng pagpakadakwa ng mga kainagadan ni Muhammad yang ikita ko ng maununo nilan ipakadakwa yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agaw gani yang mga sahaba mabarik ko, sila niyang pinakamadyaw na mga utaw na ya sundog o ya sunod ya pangagad sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So adun mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, magugod daw man natin yang pipila sa mga kapatot, mga mangkabakka na mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanatin na ummatnan. Wa min a'zami huquqin Nabi sallallahu alaihi wasallam alal ummati al-ati. Aw upod lang nan sa mga mangkabakka na mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sang ummat na yani, yaning mapangsunod lang nan na mamang kalambitadon. So mapiligid kita ng pipila sang mga kapatot ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na ito kayang kanatin mayu abawon adun. So muna na ya malambit alang ng Allahu Ta'ala na upod sang mga mangkabakka na kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-imanu binubuwatihi sallallahu alaihi wasallam. Yang pagpamaratyaya o pagpanginto talongnan sang pagkanabi ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana kita na ummatnan, kita na yaga pangagad kanan, yaga claim kita, na yamang agad kita sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaga pirmi kita magsyahada ng ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na si Muhammad longnan yang sinugo ng Allahu Ta'ala,
date kanate yang ama maratyaya kita sang pagkanabi, pagkasinugo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na mamaminto kita na yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi na ipada ng Allahu Ta'ala, benar na yagasikin sang Allahu subhanahu wa ta'ala. Agaw gani mangalang ng Allahu Ta'ala, di mama insakto, di mama insakto yang pagpamaratyaya ng sambuk kanate, sino man kanate adun, aber pagaklim kita na Muslim kita, di kita mama bunna yang pagpamaratyaya tasang Allahu Ta'ala labida sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, taman ng ama maratyaya kita sang minsahe na ipada ng Allahu Ta'ala pinaagi sang Rasul sallallahu alaihi wasallam aw yang asaksiyan tauman yang pagkasinugo, pagkanabi ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Law ng Allahu subhanahu wa ta'ala, فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala, agaw sa lawnan pamaratyaya lawnan kamu, pangintulaw nan kamu sang Allah subhanahu wa ta'ala, aw sang kanan sinugo, kamagunawa ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inyan na sinugunan, sambuk na nabi, an-nabiyil ummi. Sambuk yan na nabi, at the same time, al-ummi. Maana ng al-ummi, mga alang ng Allahu Ta'ala, di sambasa ng Arab, yan itong utaw na no read, no write. Yang Rasul sallallahu alaihi wasallam, upod sang kanan mga katangian, mga sifatnan, di matigam magbatya, o di matigam sumurat, yang Rasul sallallahu alaihi wasallam. So upod yan sang mga bagi ng Allah subhanahu wa ta'ala sang Rasulullah na apanganak yan or maturi niyan na di yan magpakabatya o di yan magpakasurat. Although yan na sifat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, aung kanan hikmah, aung kanan wisdom, na nga yan iawn ng Allah Ta'ala na no read, no write na utaw. Isa dasagaw sinyan alang ng Allah Ta'ala, supaya di katakunan adun yang Rasul sallallahu alaihi wasallam, na yaning Quran na pega-presenta ng Rasulullah sang kautawan, pega-indunan sang kautawan, di yan kaparatangan na dun na si Muhammad manggayang yaga surat-surat san. Kaya di nila adun na katakunan yang Rasulullah na, yang Rasulullah, yan Nabi Muhammad, si Muhammad yang yaga surat san, kaya di matigam sumurat yang Rasulullah. Di uman nilan ama kaparatangan na dun yang Rasulullah na pagabatyagid na niyan, kay di uman matigam bumatya yang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tandagid na yanin na Quran na iyan sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, baka yanin ng kanan, kundi sikin yanin sang Allah subhanahu wa ta'ala. Madam milagro, how come yang utaw adun na no read, no write na utaw, makaproduce ng minini na klase na mga peglawngan, minini na klase na kitab. Sarta di yan matigam bumasa, o di uman yan matigam sumurat. Tanda na yan yung Quran, mu'jiza, milagro alang ng Allahu Ta'ala. O upod uman yan isang patunay adun na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam sinugo agaw, bunna agaw na nabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Actually, kung adi kita sang Biblia ng mga Christian, ya makasurat sang Biblia nilan, karingawan ko kung uno na chapter o mga verse, mga bersikulo sang Biblia nilan, o gain, ya malambit adto sang Biblia nilan, yaning Biblia na pigagamit nilan, na yaning Biblia na pigagamit nilan, ya manginto kita na yaning na Biblia muharraf. Maana ng muharraf alang ng Allahu Ta'ala, ya agi ng pagka bago-bago, ikadugangan, ikakulangan, ya mabago, mana yaning Injil na idi adun sang mga Christian, ya manginto kita na baka sinida yung original na Injil na ipababa ng Allahu Ta'ala kang Nabi Isa alayhi salam. O gid matag paminin yan, di nilan mamatago, na ya malambit sang Injil, sang kitab nilan, sang Biblia nilan, na aunlaw nan madating, na utaw, na laong pasambasa ng English, not non-learned, not learned. Mana, way pangadi, way katigam, di matigam sumurat, di matigam bumasa. Pagalawon-law nan inyan na utaw, na pagbatyalaw nan, read, pagbatyalaw nan, din magalong yan na dilong nan ako, matigam bumatya. Mana, I am not learned. Walaw nan ako, dilong nan ako ng
matigam na utaw. Yan makasulat yan sa Biblia. Na yanin na bersikulo sa Biblia nilan tugmalaban sang ya mahitabo sang Rasul sallallahu alaihi wasallam itong iyan yang sang langob sang gari hira adto sang langob sang gari hira adto sang kuiba na pigainganan na hira adto aturon yang Quran sang Rasul sallallahu alaihi wasallam nang ilawgan niya ng Jibril alayhi salam na ikra pagbatya nan yaglaw yang Rasulullah na maana biqari di law nan ako matigam bumatya makatlo barik-barikan ni Jibril ikra taman ibatya ni Jibril alayhi salam yang first 5 ayas ng suratul Alaq pinakapukas na sura na yaturun sang Rasulullah itong ikra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. So yan na gugudanan panghitabo sa time ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kumbun naman inyan na mga bersikulo o ayatan sa Biblia tugmalaban. So long pasagaw how come adun na yan ng mga utaw uriyan mapayag yan sa mga Biblia nilan wag yapon silan ama maratyaya sang Rasul sallallahu alaihi wasallam. So lang ng Allah Ta'ala barikan tayang ayatan niya mabatyata kagay na pamaratyaya lang nan kamu sang Allah Ta'ala aw sang kanan sinugo na sambuk na nabi na nurid na utaw al-ummi nurid na utaw alladhi yu'minu billahi wa kalimati na inyan lang nan na sinugo ng Allah Ta'ala ito ya mamaratyaya umanyan sang Allah Ta'ala aw sang kanan mga piglongan wattabi'u aw pangagadlaw nan kamu kanan la'allakum tahtadun supaya lang nan maindu kamu sang pigatawag na maturid sang katuridan. So yan yang muna na upod sa mangkabakka nakapatot ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kanatin na ummat nan yang mamamaratyaya kita sang kanan pagkanabi pagkasinugunan na di mamainsak to yang iman ng sambuk na utaw tamandiyan mamaratyaya sang pagkanabi o pagkasinugo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sikin na kanan na Allah Ta'ala. Ikadwaan lang ng Allah subhanahu wa ta'ala na upod sang mga kapatot na mangkabakka na mga kapatot ng Rasul sallallahu alaihi wasallam al-imanu bi annahu sallallahu alaihi wasallam khatamul anbiya'i wal mursalin. So yan yung ikadwa o upod sang mga mangkabakka na kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanate yang mamamaratyaya kita na yan na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yan yang katapusan yan yang pinakalas na sinugo o nabi sikin kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. So yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manginto kita na yan yang katapusan yang silyo katapusan na nabi na ipada ng Allah Ta'ala o katapusan da uman na sinugo na ipada ng Allah Ta'ala la nabiya ba'da waday nabi uriyan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam law ng Allah subhanahu wa ta'ala ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Law ng Allah Ta'ala si Muhammad lang nan bekelaw nan yan ng ama ng sambuk sa mga utaw mayo. Aw gidlaw nan si Muhammad na sinugo ng Allah Ta'ala, Rasulullah, wa khataman nabiyyin aw katapusan ng mga kanabi-nabiyan. So mismo yung Allah Ta'ala dayang yaglaw na yung Nabi Muhammad dayang katapusan na sinugo aw nabi na ipada ng Allah subhanahu wa ta'ala. Then yaglong pa yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa innahu sayakunu fi ummati kadzabuna 30. Amaon lang nan sang kanaken ummat yang 30 ka mga mangkagaw. Mana sang ummat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam aon lang nan mapang sulpot na mga utaw na 30 silan na book. 30 silan ka book itawag silan ng Rasulullah kariko na al-kadzabun, mga mangkagaw. Mangkagaw na 30 na book na mangkagaw mapandateng mapang sulpot long nanyani sang ummat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam 30 na book na mangkagaw
kulluhum yaz'umu annahu nabi. Kada isa sinyan 30 na inyan alang ng Allahu Ta'ala, inyan 30 na mga mangkagaw, na nga silang itawag ng Rasulullah na mangkagaw, sabab lang nan kulluhum yaz'umu annahu nabi. Kariko nilan magaklaim lang nan na mga nabi gyapon silan, mga sinugo kuno gyapon silan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na yani na piaglawngan ng Rasulullah, ya may tabuda yani nitong buhay pa yung Rasulullah. Sa time ng malig na mawapat yung Rasulullah, aun utaw na yaga-claim na nabiyan, aun mga utaw na nag-claim na nabiyan sa time pa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, labi da sidtong pagkawapat danan. Pagkawapat ng Rasulullah adto yag kadig yung mga utaw na yaga-claim na nabi kuno silan ng Allah subhanahu wa ta'ala, uriyan ni Muhammad. Na isa dasagaw alang ng Allah Ta'ala, sidto na mga utaw, pigainganan kang Musaylama. Si Musaylama, yaga-claim yan ng pagkanabi. Sidtong time ng buhay pa yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, taman nang yamawapat yung Rasulullah, taman nang yamapatay si Musaylama, na yaga-claim yan na nabi kuno yan ng Allah Ta'ala. Adon, ang payapang sulputan, kamagunawa ng Tulayha al-Asadi, si Tulayha, sambok yan isang mga yaga-claim na nabi, uriyan ng pagkawapat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. At the same time, si Sajah, pagaingan kang as-Sajah, bubay na yaga-claim gyapon na nabi kuno yan ng Allah subhanahu wa ta'ala, na yani kay na mga utaw yan nag-claim na nabi silan uriyan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataman adun, ampay mga utaw na minini adun, yaga-claim na mga nabi kuno silan, mga sinugo kuno silan ng Allah ta'ala, agaw gani, aun sambok na sikta na pigalaw nila na upod kuno yan isang Islam. Actually, yang hatol ng mga ulama sini na sikta, nag-claim ng ka-Islam, mga kafir yani silan. Ihatulan sila ng mga ulama ng pagkakafir, sabab totally yung mga akida nilan, magpakabatal na yun sa mga usul, mga pundasyon na akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaa ng agam Islam. Kamagunawa ng sikta na pegainganan na Al-Qadiyaniyah. Yaning sikta na pegainganan na Al-Qadiyaniyah. Yaning Al-Qadiyaniyah, isa pa sang tatawag sini kanilan, yaning mga grupo ng Ahmadiyah. Yaning grupo ng Qadiyaniyah, sambok da yanis yan, Qadiyaniyah o Ahmadiyah. Na yani na mga kuwan, yani na tawag sini, yani na sikta, ihatulan yani ng mga ulama na kafir yani silan. Totally way kinalaman nila sa Islam, wa silang pakasad sang agam Islam. Although iga-claim sila ng ka-Islam, kay na nga, yamamaratyaya sila na bako palawnan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam yung katapusan na nabi. Agaw gani itong laong ni Nabi Isa alaihi salam na lawnan, wa rasulun ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, nagalong si Nabi Isa sa Quran na lawnan, madating lawnan sang kanaken sang uriyan ko, yang nabi na pegainganan kang Ahmad. Nakita yamangin po kita na yang Ahmad na pegapunto asin niya ni Nabi Isa alaihi salam, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kay upod sang pangan ng Nabi Muhammad, yang Ahmad. Okay, long ng sikta ng Ahmadiyah, yambut pasabot kuno ng Ahmad asin yan, inyang kanilang founder na pegainganan kang Mirza Ghulam Ahmad. Si Mirza Ghulam Ahmad. Yang Ahmad lang na nabut pasabot asin yan, si Mirza Ghulam Ahmad. So inyang kay alang ng Allah Ta'ala, inyan yang kikilanilan na nabi. Yan yang kikilanilan na nabi uriyan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na yani upod yani sa mga sining ilong ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na 30 na book na mangkagaw na manag-claim sila na nabi sila. So bantay kita sabab yanin na sikta, actually yaning sikta ng Qadiyaniyah o Ahmadiyah, medyo buko sila ng showy pagdating asan sa Pinas. Pero iyan yanin na mga sikta sa Pilipinas, particularly ato sa lugar ng Zamboanga, mga Hulusulo, mga Minan, yanin na mga utaw at tumadigyan sila. Mga kwan yanin ng Sufiya, upod yanin sa mga sikta ng Sufiya. Ano man niya galaw na yaning sikta ng Qadiyaniyah o Ahmadiyah, kwan yanin sila, minang sangayani sila ng sikta ng Shia.
So yang kay alang ng Allahu Ta'ala, magbantay kita sinin ng mga utaw, mga yaning sikta ng Ahmadiyya o sikta ng Qadianiyya, kariko sini mga kufar, bagayalin ng mga Muslim, aber pagaklim sila ng ka-Islam, sa bakwa silang ama maratyaya na yang Nabi Muhammad yang katapusan na Nabi. Agaw gani lang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa ana khatamun nabiyyin, la nabiyya ba'di. Ako dalaw nan yang katapusan, ako dalaw nan yang silyo, yang sarado, katapusan ng mga kanabi-nabiyan, la nabiyya ba'di, wa dalaw nan sinugo uriyan ko. Mismo yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yung galong yan. Agaw gani, wa ajma al-muslimuna ala anna man idda'a an-nubuwata ba'dahu sallallahu alaihi wasallam fahuwa kafirun kadhib. Agaw sa yag kasambuk lang nan yang mga kamusliman, yag ijma yang mga kamusliman, labi day ang mga ulama, na sino man adun yang magaklaim ng pagkanabi, uriyan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan na utaw kafirun kadhibun. Kafir yan, magaw pagyud yan. Yustatab, na yan na utaw date patawbaten, date nan bawiyan yang kanan, kaglawngan na inyan. Fa in taba wa illa qutila kafiran. Kung magtawbat yan, bawiyan nan yang kanan kaglawngan, so di yan patayin. Okay, kung mapadayon yan sang kanan pagclaim na butang tadong nabi yan, uriyan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, or umpay nabi, uriyan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung di gyapon yan magtaubat, uriyan yan patawbaten ng mga kamusliman, date yan apatayon. Kutila kafiran. Apatayon yan bilang sambuk na kafir. Murtad, iyadan billah. So inyan kaya lang ng Allahu Ta'ala. Ikatlo, upod sang mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bi ismatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yang mamamaratyaya kita sang pagkaperpekto. Pagka-perpekto ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yan manginto kita na yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perpekto na utaw, di magkasayop, di yan magkamali alang ng Allahu Ta'ala. Aw yaning pagpanginto nato na yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perpekto, di magkamali, di magkasayop, yashmalu dhalik. So ang kanan mga yamasakop na mga butang na may kadun manginto kita na yung Rasulullah di magkamali, perpekto na utaw, di yan magkamali. Upod asin yan na data pangintuan, al-imanu bil ismati fi da'war risala. Yang mamamaratyaya kita launan na wa'a kamali yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagclaim nan adun na sambuk yan na sinugo ng Allahu Ta'ala. So yama maratyaya kita, malambit na kagay na yung pukas na kapatot ng ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang ama maratyaya kita sang kanan pagka nabi o pagkasinugo. So inyan kay data pangintuan na wa pagkamali yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sang paglawnan adun na sinugo yan ng Allahu Ta'ala. Yang magalong kita doon na yung Nabi Muhammad wa pagkasayop, wa pagkamali, apil asin yan yang amang into kita na wa'a kamali yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sa pagklimnan na sinugo yan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So pangintuan tayan na yang Rasul sallallahu alaihi wasallam insakto yung pagklimnan adun na sinugo agaw yan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala, walau taqawwala alayna ba'dal aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala, amay kalawnan yanin na ito, na si Muhammad, mag-claim yan adun ng mga piglawngan na way kabunan, sikin ka namin, magalong yan adun na nabiyan, sartabok ko, magalong yan adun na nabi ako sikin sang Allah Ta'ala, pero buko ka din ng budna, nalaw ng Allah Ta'ala, laakad namin bil yamin. Kamaangan lang namin yan, pinaagis ang kanan, karinto na kamot. Aga puson namin yan. Babagan namin yan. Sagdan namin yan. Tummalakata namin hulwatin. Then putukon lang na namin yung ugat ng kanan puso-puso ng kanan pangatayan. Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Away lang ng sambok kamayo yung makagaga. Dumipin sa kanan. Amay ka parusahan namin si Muhammad sang kanan pag-claim pag-akunan. So inyan kay alang ng Allah subhanahu wa ta'ala.
tanda gid Allah ng Allahu Ta'ala na yang Rasul sallallahu alaihi wasallam wayan pag-claim ng kanan-kanan gid na sinugo ko ng Allahu Ta'ala. Bagkus yang Allahu Ta'ala, yan mismo yang yadeklara kanan na sinugo yan ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So, upod yan sa pagpamaratyaya tayan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam is di waap kamali, perpekto na utaw, upod dasan yang pagka-insakto, di nan pagkamali sa pagklim ng pagkasinugo o pagkanabi. At the same time, upod uman asin yan al-imanu bi'ismatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi tabligir risala. Yang amanginto kita uman, part uman ng pagpanginto natin na yung Rasulullah di waa kasayop, di magkasayop, yang mamanginto kita sa pagkaperpekto ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagpasampay ng mensahe ng agama Islam. So bilang yaga-claim na yung Rasulullah maksum, di magkasayop, di magkamali, so upod da asin yan alang ng Allahu Ta'ala yung amanginto kita na mapasampay ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ng insakto yang agama Islam. So yang Rasul sallallahu alaihi wasallam wayan kasayop aber sambuk, wayan pagkulang, wayan nakasayop sa pagpasampay sining agama Islam. Yang mapasampay gudnan ng insakto yang agama Islam. So upod yan sa pagpamaratyayata law ng Allahu Ta'ala, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam longnan, di longnan yan mag-istorya ng kananggaid. Amay ka ma-istoryan asan, labi na pagdating sa mga hukuman o pag-agama, baka yan ng kananggaid kaglongan. In huwa illa wahyun yuha, bagkus inyan longnan na pigapan longnan, wahi longnan inyan, revelasyon longnan inyan, na iwahi kanan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw gani yan na ayatan, yang wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, isa yan isang mga pegadalil ng kanatin mayo mga ulama, na yaning pegatawag na sunnah, yaning mga hadith, yang sunnah, yaning yang ikadwa na wahi, yaning ikadwa na revelasyon uriyan ng Quran, yaning pegatawag na hadith o mga sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kay samputikan ng ilong yani kanatin ng Rasulullah labida sa mga sahaba na bakagid yani basta piglongan ng Rasulullah kundi order kanan yani ng Allahu Ta'ala. So yamanginto kita na mapasampay ng Rasulullah ng insakto na pagkapasampay ang agama Islam aw upod da asin yan al-imanu bi'ismatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min al-kufri wasyirki wal fawahishi qabla al-bi'thati wan nubuwati wa ba'dahuma. So yang mamanginto umang kita, part uman ng pagpangintutaan lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na yang Rasul sallallahu alaihi wasallam perpekto na utaw, wayan di yan magkamali, yang mamanginto kita na yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perpekto yan, yaning wayan pagkamali, wayan pakainang, yaning ligtas yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sikinsang pagkapir sang Allahu Ta'ala o pagsakuto kanan o ligtas umanyan sikinsang mga mangkabakka na mga kadusan nitong wapayan kay muna nabi o sidtong uriyan labida sang uriyan ng kanan pagkanabi. So yan kay alang ng Allahu Ta'ala, yamanginto kita na yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itong wapayan kay muna nabi, wa kita panginto o yamanginto kita na yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayan pakapag-inang ng pagkapir o pagkupur sang Allahu Ta'ala. Itong wapayan kay muna nabi. Aw wa umanyan pakapag-inang ng pagshirk pagsakuto sang Allahu Ta'ala. Agaw gani way sambuk na hadith adun na malambit na yang Rasul sallallahu alaihi wasallam makasudjud abir makaysa sang sambuk na mga barhala, mga ribulto adto sa Makkah sang kanan kapanahunan. At the same time, yang Rasul sallallahu alaihi wasallam itong wapan kay muna nabi, wa umanyan pakainang ng mga kadarwakan na mga gabukan kamagunawan ng zina o uno pa na mga mangkabakka na gabukan. Na inya na mga gabukan, inya na mga butang, itong wapayan aka nabi, wayan kasangkot sini na mga krimen. Labi-labi da uriyan ng kanan pagkanabi itong nabidayan na yagsamot yan wapakainang ng minan na mga gabukan. So part inya ng kanaton pagpanginto na yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ligtas yan sa kinsang pagkakamali.
o sa isa dasin yan yang ligtas yan si kinsang pagkapir, pagsakuto, mangkabakka o mangkadarwakan nagabukan nitong wapayan ka kay muna nabi o yang yamay mudayan na nabi. Kailaw ng Allahu Ta'ala, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Yang kamayulong nan amigo, makna yang Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang kamayulong nan amigo na si Muhammad, walaw nan yan akatading, walaw nan yan akalihis, wa magawa awa uman yan pagkamali. So yan kay alang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Taib. Aun usip adi, aun usip adi kung yang Rasul sallallahu alaihi wasallam ambay higayon na yama sayop yan pagdating sang mga gabukanan o mga decision making nan ambay makyamay tabu na minan sang Rasul sallallahu alaihi wasallam kay laungta yamalong nato na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam ligtas yan si kinsang kamalian, ligtas yan si kinsang pagkasayop. So kwan ba yaning wabagid talaga totally kasayupan na yamay nang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kung buko man ng bilang nabi, bilang manusya, bilang manusya. So yan tubagsan alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, law nang kanatin may mga ulama ang mga butang na makapantag sang kadudunya, kadudunya ng mga butang na yang Rasul sallallahu alaihi wasallam ya masayop yan sinyan na mga butang. Aw gid inyan is makapantag inyan sam pandunya gid na mga gabukan, mga pandunya gid na mga butang. Way kinalaman ng sang pag-agama, sang kanan pagkanabi, sang kanan pagpasampay na ng agama na yama maliyan asin yan, baka ala ng Allah Ta'ala. Okay, adisang kamamano siya'y, adisang kamamano siya'y, adisang mga kuwan, upamanta mga decision making, upamanta doon, yang Rasul sallallahu alaihi wasallam upamanta gid yama kainang yan ng decision din yang kalabasan sinyan o sa kwan pa mission field inyan na mga kuwan kamamano siya gid inyan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam aw kwan gid inyan yani makapantag sampan dunya ng mga butang way kinalaman ng sampang agama. So yan kay alang ng Allah subhanahu wa ta'ala asin yan posible yang Rasul sallallahu alaihi wasallam ya masayop yan sinyan ng mga kuwan aw gid pagdating sang pagdating sang agama Islam, pagpasampay sang kitab ng Allah subhanahu wa ta'ala agamanan, wagid kasayop aw wagid pagkulang yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sang pagpasampay sini. Aw gid yang Allah subhanahu wa ta'ala di ta madinay na yang Rasul sallallahu alaihi wasallam mano siya gyapon kamagunawat pagdatingan yan ng kamamano syainan on time magkasakit yan. Di yan ligtas sikin sa pagkasakit. Agaw gani yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikagdan pa yan ng sihir. Yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagsauton ng tudtud, kamamano siya'y alang ng Allah Ta'ala. Kamamano siya'y kariko sini, ika-agiyan gyapon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang gyapon mga decision making ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sitong mga time nan, makapantag sa pandunya na butang, na yung kalabasan sinyan, baka nang i-expectan nila. Kariko sinyan kamamano siya'y alang ng Allah Ta'ala aw on uman mga ulama na yagalaw na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam on time na magpakainang yan ng inyang mga mangkatagbibi, yung mga sagair, mangkatagbibi na mga kadusan, aw gid bago pa man inyan nan mainang piapabantayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Simpana doon yung Rasul sallallahu alaihi wasallam mamakainang dasinyan ng mga klase ng mga kasayupan, kamalian, na piapabantayan ng Allah subhanahu wa ta'ala dayon supaya dinan inyan mainang din magtaubat dayon mag-istighfar dayon yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sinyan na mga butang. Okay, pagdating sang mga mangkabakka na mga dusa, itong mangkabakka na mga dusa na bukupa ng kufur aw shirk aw labida itong kufur aw shirk da yang gyud yang waka inang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sang time na bukupayan ng nabi aw labi-labi da ng yamay mudayan na nabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. So mga alam ng Allah ta'ala asili dagid muna taman insyaallah apadayon natin yang kanatin mayo bityara sang sumusunod natin mayo na mga live barasan kita kamo kariko ng Allah subhanahu wa ta'ala asili dagid taman subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.